Ze bídiyogan saiyó soilló, yían ar honómikkár bídiyo noó, yían óilde añárár kemfor bídiyo. Kemfor bídiyo hoddúr dur faní óiye ar hoto házar mobáil bondó óiye, honíkkáttu zana asé né? Nái. Kiyólla zano né? Nái de. Onorá hoói nofaródde tóllai. Zodi endilla gorí zor dile, zoror bañti siri giyói fán, eçé mobáil hontú salu táibo. Bát no hái fare de maincé mobáil sañt no di no fare. 50 tiar dórodde maincé mobáil sañt dedde endilla asé. Tóile kemfor mazé faní uçí uçíyo agagura dhufi zargói de yó asé. Agagura mane abar gurar de aga noó. Kessú kessú zaga tíri, zeén nisi misi asé zaga hínor mazé faní uçí uçí dhufé. Toi ar kessú zagar mazé maincé mobáil sañt di no fariyóre duró górot boói táikke de asé. Eén manúic ó asé, ratiya góror mazé andáror mazé ki gorá forer, bát faní háwa forer. Kiyá? Zoror karone. Te hás gorí añára yó nize bazi yó komedi bídiyo lomó banai no farir, zoror karone. Ó bái, haré hoóitam, ki zor? Hondilla zor de yían. Toi kemera loi mani añára bídiyo goríbolla neilto sailé zor aizagói, ham noó. Toi ya endilla zoror mazé honó komedi bídiyo honó banai farir né? Bana no zar. Toi hás gorí ekká zor zodi homito onorálla bicí cúndoijja bídiyo ókkol loiyóre aitam. Toi kemfor mazé boóut zaga boi zagar mazé bicí maincór mobáil bondó ói zargói. Boóut maincór góror mazé bát hái no fare de andár ói zargói. Kiyá foón nái de. Toi bekkúnottu eçé soluwar biddut bebohár goró toó. Toi betharir karon. Toi betharir karon hás gorí añára nize uddú ki gorí no farir, hás gorí no farir. Endilla zor de dhairek. Allar hókum Allah zane. E bosór keénlla hálot. Te acá gorír añár zodún Rohingya Best Committee sar onoráre dilottú bicí cúkuriya. Mogor onoráre aññí zeén komedi bídiyo, háñcibar bídiyo ziín asé, iín onoráre dahái no farir de, yíanolla añáráttu bicí ocánti lager. Onorá sinta no goijjón. Hámaka Allah zodi basai raikké hoilé onorálla bídiyo loiyóre hámaka aiccúm. Just zor de étalla añáráttu bicí óiye planning banaibár, mogor ehón banai no farir de kiyólla hoói faro né, zor de harun yíanolla. Toi Allaye zodi basai raikké hoilé hámaka onorá loiyóre bídiyo loiyóre hámaka házir óiyum, hámaka onoráre komedi bídiyo daháiyum. Incálla honódin onoráre no háñcai no zaiyum, hámaka háñcaiyum. Onorá añárár bídiyo sailé bicí háñciba. Zun añár grahók asé, zun añár bídiyo soóiya asé, onoráre dilottú bicí cúkuriya. Toi hás gorí, añáttu koment nán saité foóra giyé. Uggúa báiye de asé añárár fottí bídiyor mazé foóila sáñtor mazé koment goré. Toi nammán foóra giyé, añáttu íbar aidir mazé zaiyé saá foribó. Hás gorí e manúiccúare bicí cúkuriya dilottún, aññí bicí cúkuriya gorí bái onoré. One añárár bídiyo mazé foóila cúrur mazé laik edde koment dóde yíanolla bóliyoré. Aró endilla boóut báiyain asé, koment gorí no zana de kessú asé, ar kessú koment gorí zana de asé. Ar kessú gorí zani baade yó no de. Hás gorí aññí ze manúiccúa añár bídiyor mazé foóila cúrur mazé koment goré, aññí manúic íballá bicí dua gorí, aññí manúic íballá bicí ador gorí. Tui híbaye añáre ador goróde, muhábbot goróde, yíanolla bóli íbaye ki diyé de, koment diyé de. Hotá hotí lamba bicí barí zaibói, toi lamba no gorí, aijja baiththár mazé hotágan céc gorí di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.